So, I'm Alex, and I'm here talking with the CEO of a very interesting startup. 자기소개부터 부탁드립니다. 안녕하세요. 저는 히든스카우트 대표 방현배입니다. 히든스카우트 무슨 회사인가요? 히든스카우트는 안심하고 이직 제안 받을 수 있는 헤드헌팅 플랫폼입니다. So, HiddenScout is a platform that allows people to upload a resume if they're trying to change jobs anonymously, so that no rumors can spread about them trying to leave their company. It's a way to do it, I guess, secretly. Try to apply for a new job. 네, 그럼 어떤 사람을 위한 서비스인지 좀 알려주시겠어요? 일단 제일 큰 목적은 이직을 하고 싶지만 이직 소문이 무서워서 이직 준비를 못하는 사람들을 위한 플랫폼이고요. 그런 이직 소문에 가장 취약한 사람들이 대기업이 다니거나 아니면은 뭐 조금 우량 기업에 다니는 구직자들은 이제 이직 준비를 할 수 있는 방안이 없기 때문에 그런 사람들을 위한 플랫폼이라고 생각하면 될 것 같아요. So for some companies, if you're working for a certain company, it's difficult to even prepare to get a new job because if your employers, especially at big companies or really tight-knit companies, if they find out that you're trying to leave, you might suffer some consequences because of that. So this allows you to apply for another job without letting people around you know that you might be leaving the company. 그럼 왜 이런 사업을 시작했는지 궁금한데 그거 왜 시작하셨나요? 일단 제가 헤드헌터 경험을 할 때도 헤드헌터로서 뭐 이직을 준비하시는 분들을 만나보면 저는 이직 소문이 꼭 안 나게 해주세요 라는 말을 제일 많이 들렸었고 제가 이직을 준비할 때도 내 이력서가 우리 회사에 안 보였으면 좋겠다 아니면은 도의돼 다른 회사 사람들한테 내 경력이 잘 보였으면 좋겠다 라는 생각이 너무 많이 들어서 이걸 이제 준비하게 됐습니다. So while working as a headhunter, one of the main requests that people would get was to not let their own companies find out about it or get their resume to make sure that they were safe and they weren't found out to be leaving the company. So that was kind of one of the big reasons that he decided to start this company. And also you said that when you were trying to change companies, you yourself kind of felt the same way where you didn't want other people to find out that you were leaving your own company. 그렇죠. 저도 이제 이직을 준비해 보면 당연하게 이직 소문이 안 나는 걸 원하기 때문에 이건 당연히 이직 소문을 무서워하는 사람들을 위한 거라고 생각합니다. 그럼 히든스카우트는 다른 헤드헌터 팀이랑 뭐 비교하면 어떤 차이가 있는지 좀 알려주시겠어요? 일단 헤드헌터 팀에게 이직을 의뢰하려면 자기네 이력서를 그냥 그대로 송부를 해야 되는데 저희는 그냥 온라인상에 이력서를 자동으로 등록을 하면 AI가 그 이력서를 가명 처리해줘요. 그래서 굳이 헤드헌터 의뢰를 하지 않고도 플랫폼상으로 내 정보를 가리고 나한테 이직 제안을 할 수 있는 그런 플랫폼이죠. So more than a headhunting team, it's basically a platform that allows you to not only upload your information to the platform, but it also uses AI technology to get you to the right companies rather than just having a headhunter give it randomly to certain companies. AI technology is used to match you to the correct company. 그럼 히든스카우트 플랫폼은 지금 한국 메인으로 하고 계신데 만약에 다른 나라로 갔으면 무슨 나라 그리고 왜 그 나라로 가고 싶은지 좀 알려주시겠어요? 저희는 일본과 대만을 생각하고 있는데 일본의 경우는 굉장히 이직 소문에 굉장히 민감한 밀폐적인 국가이기 때문에 일본을 선택했고요. 대만 같은 경우도 조금은 이직 소문에 민감하면서 헤드헌팅 시장이 너무나도 활성화되어 있는 곳이 대만이기 때문에 저희 이제 일본과 대만을 생각하고 있습니다. So besides Korea, two of the countries that they're looking at would be Japan and Taiwan. One, because there's some similarities between the two countries, especially with Japan, but also in Taiwan especially, there's a lot of headhunter companies out there. And so there's certainly a market for HiddenScout to be there and also, give people an opportunity to move jobs in a sensitive environment where if those rumors came out, that would be a bad thing. 시작된 지 얼마 안 됐는데 혹시 메인 이슈, 큰 이슈가 있나요? 저희가 이제 시작한 지는 한 6개월 정도 됐는데요. 아무래도 이런 히든이라는 강점을 가지고 AI가 이력서를 가명 처리한다는 강점으로 많은 구직자들이 모여들어서 이력서를 등록하고 있고요. 제가 생각하는 메인 이슈는
대한민국에 있는 헤드헌터 1000명이 지금 저희 플랫폼에서 활동을 하고 있어요. 그래서 그 1000명이 저희 구직자들한테 계속해서 이직 제안을 보내고 있고, 지금 등록된 이력서만큼의 이직 제안이 계속해서 발송되고 있습니다. So there's lots of people who have uploaded their resume to the platform already. And I think he said there's 1,000 headhunters who have also registered to find the people and match them with companies, which is amazing because in Korea there's only about 10,000 headhunters. So about 10% of all headhunters in Korea have actually already registered for HiddenScout and are using it now to match the people who put in their resumes with the appropriate companies. 그럼 마지막으로 팡교는 팡교 테크노밸리 이점이 뭔지 알려주세요. 왜 여기서 오셨어요? 지금 대한민국은 IT 직종에서 사람을 뽑기가 굉장히 힘든 상황이에요. 근데 여기 판교 테크노밸리는 IT 기업들이 굉장히 많이 있고, 그렇기 때문에 저희 히든스카우트도 IT 업종에 있는 구직자들과 밀접하게 있다 보면 더 좋은 찬스가 나기 때문에 뭔가 그런 IT 기업들과 교류를 더 하기 위해서 판교를 선택했습니다. One of the biggest advantages of being here in Pangyo is the fact that there's a lot of IT companies here. And just by being in this community, you get to see how other IT companies are working, maybe get some ideas, or even just talk to and network with people who can help your company either through working directly with them, or even just sharing ideas and getting ideas from each other to make your company grow.